No na, cov no cov los nram Vias los na, tab tom yuav mus txhom ntses. Pab no npaj xuab npaj khub si na, ib sim pais seb zoo li cas. Cov los mob xo los na, cov hnav tsho tau nuj pais txhom ntses xwb. Xyoo no covid loj dhau. Tib co tawm hauv mob xo los nkaus pab na. Tuaj txog kiag pem hav dej ntawd na. Tuaj plaub lub tsheb na. Tuaj txog kiag dej ntawd, dej me kawg li, ntxim yuav tau noj ntawd na. Tom khooj khuab daus lub pas no ntawd na. Lub pas no loj tsawv thiab. Pom ntses khiav khiav hauv na, coob kawg thiab. Ob yawg nram no tab tom daus na. Yog pom khib tug hauv no thiab mus txhom ntawd na. Nram no, los nram no, nws ob tug los nram no. Qau daum qau mab los haus li thiab. Yawg tab tom siv zog ntsos daus ntawd na. Yawg daus hauv pab no ces npaj siab yuav qhov yawg daus nqig ces mus txhom xwb na. Nqig me me ntag. Nqig me me ntag. Peb nyuam qhuav txhom kiag ntawd twb laib kiag ob peb tug ntawd na. Yawg xaus thaub no mas muaj zog tiag tiag na. Siv zog ntsos daus ntawd na, nqig kiag ntau kawg li na. Kuv suav ntsoov no yog daus tsib thib xwb. Pom kiag ib tug ntses thiab ib tug cws nyob hauv no ntawd na, tab tom yuav txhom no na. Ib tug no thiab lawm. Ib tug loj hauv no. Mas tsis pom twg a. Loj tiag tiag. Ua yog dim thiab lauj. Tau plaub ib cw los no. Dim. Ua yog nyob nyob cws ya los thawj yus li thiab lauj. Twb li. Lub khub ntses ne. Yog tus loj nrad nws. Tus loj tawm txog nrad yog ne. Tsis yog. Ib yog no, ib yog no. Hoob no na, tso dej pem los ces peb kiam txhom ntses sab tid xwb. Nqa lub khub daus av tso rau mas. Tus loj no, tus loj no, tus loj no. Ua yog, ua yog. Ua, ti ti saum no muaj daus laib tawm saum no thiab, daus laib ntawm no thiab. Ua, daus ntses rau saum no tas, tom hauv tsis muaj ntses os. Kuv ib sab tes xwb es. Koob cw no. Yog no. Tsis rov qab saib hauv no li. Ib hauv no thiab. Ib sab tes txom nyem kawg. Zoj ib yog no thiab ne. Ua, daus teb no xwb laib npaum no ntag. Tos peb ho tuaj thiab los yeej muaj ntses tiag lawm. Pom ntses thiab ces ntau heev li ho. Txhob heev li tiag, ib sij muaj ib tug los. Tab tom siv zog ntso daus ntawd na. Lub pas no kuj tsis tshua loj heev thiab, vim rau qhov tias peb coob lawm. Suav nyuam qhuav laib 13 vib xwb lawm yog lawm. Tau txog 5 nas this lawm. Pauv khub tshiab. Siv zog daus tas siab lawm. Pauv, pauv, pauv. Tau txog yog. Heev kawg 2 nas this xwb. Ntsia ntxim sab kawg li thiab na. Lub pas no puag ta loj kawg na, puag tim cav tsawb no tab sis peb yuav daus twb tsis tau muaj 5 nas this na, nqig kiag li no na. Ntses dhia pem pob tw thiab. Lub pas no nyaj yuav txhom tau ob peb tug thiab, pom ntses khiav hauv. Tab tom muaj tsaug yuav coj mus ua noj ntag na. Tam sim no tab tom txiav taws los yuav npaj ua su noj ntag na. Tuaj mus txhom ntses tau ib tag su no los yog tau hauv lub khub no ib khub na. Ib khub li nej pom tawm tawm no. Tab tom rau taws yuav npaj, yuav ci yuav hau yuav ua li cas los tau na. Coj los tso kiag qhov cub li no ntag na. Npaj siab tos saib seb chim yuav zoo li cas na. Vam hais tias yuav qab heev na. Tso coj teem hauv, xiab hauv. Yog ua neb ces tsis nias nram qab xwb no. Neb twb muaj ib lub nyob nram qab koj ne. Yog ua neb ces pob zeb nias tsis pub pas no. Ua pliag kub nrog tu yog xav hawb lub. Dej cov tus phuj phuj tau no. Qhov pas tsis laib. Raws kiag los cia ntag na. Ntxim qab kawg thiab, tus twg tus xav saj tag li.